Diolch yn fawr i Ysgol Maes y Gwendraeth, gret clywed i cefnogwyr nhw hefyd. Wel, da ni am gloi'r gystadleuaeth rwan. Da ni eisiau cadw'r drysau'r agor os yn bosib. Da ni am gloi'r gystadleuaeth rwan efo grŵp glan clwyd. Gai ddiolch i'r beirniad Delyth Medi am ei gwaith hi pnaw yma. Delyth Medi fel sawl beirniad arall wedi cael wythnos brysur iawn. Felly diolch iddi hi, diolch i Eli Morgan am gyfeilio. Grŵp glan clwyd sydd nesa, da ni'n mynd i wrando ar Lowri Mared Awel. Mared Siriol ac Elin. Nid ddysgu bod yna gan gymeriad trio enw i nhw gyd yn dod. Twtlo, ta waith, dysgu gwers yma na. Lliwen ydy'r aelod arall. Beth i darllen fy sgrifen fy hun. Iawn, rhowch bob chwarae teg rwan i grŵp glan clwyd. Rwy'n ffigres ymegol, rwy'n swnllid fel gweill,